Бүгүннэн күндү доҕоттор, Света быданнаата. Хаарыйым бүттэ. Кыргы курдук күһүммүт кэллэ. Дьэ ол эрэн кыратык ааҕар эбит буоллахха Бары көрбүккүт, билбиккит, үгүскүт сэрэйэ сылдьар кэлэр кэммит судургута суох, олус судургута суох. Эс, улахан тургутуулар күүтэллэр, тутук истэлэ суох. Биһиги омугу, биһиги республиканы буолбакка аан дойдуну бүтүннүү ити аҕастык эриэх эрэннээхпит, бэйэбит орто дойду олохтоохторо бэйэбит Сахабыт сирин дьоно-сэргэтэ билиэхтээх диэн киһи улаханнык куттанара долгуйара уһуо эрээри сэрэхтээх буоларга ыҥырабыт диэн. Дьэ маннык ис хоһооно. Күн сарсын, күн сарсын атырдьах айан сүүрбэ биир күнүгэр биэс харахтаах харысхал Орто дойдуга түһүөхтээх. Күн оройугар ол онно бар дьоммутун сахалыы саҥарар дьону барыгытын ыҥырабыт, харысхалы алгыһын бу нүөмэргэ бассааптаан онно ис хоһоону ыытыаҕым. Бассааптаан кэллигит даҕаны этитиинэн кэлбит, үөһэттэн кэлбит алгыс тыллара, уоттаах тыллар, бу тыллары ааҕа-ааҕа сыыһата суох, Иисус үөрэтэ буолах үөрэт, ол эрэн сыыһата суох кэпсэниллиэхтээх, ааҕыллыахтаах. Ын букватын ын, ҥ букватын ҥ гынан өйдөөн-төйдөөн көрөөрүн ааҕаарын былыргы киһиэхэ эйэн өйдөнүмтүө, киһи улаханнык буккуллара суох. Дьэ ол биэс харах хайыырый диэн. Бары билэҕит биэс харах диэн харысхал. Этэ бары билэбит, сорох сувенир оҥорор, сорох түөһүгэр илиинэр, сорох онно-манна барытыгар илиинэр. Ол харысхал түстэҕинэ тугун эрий диэн ыйытыахтааххыт үгүскүт. Туохха туһалыырый, туохтан абырыырый, ол иэдээннэр алдьархайдар тохтууллар дуо диэн араас вопрос биэриэхтээххит. Аан бастатан туран буолуохтаах буолар, туолуохтаах туолар диэн аһаҕастык этэбин. Ону айылҕа сокуона биһиги бары уһуо дьоннорбут эрэ, дьоннорбут эрэ. Аны туран баастан быһа этэбит, арыллын, кыһынтан арыллын, бэйэҕит үөрэнин, итэҕэлгэ кэлин диэн Дыгайбыт дьэ кэмэ түмсэр кэммит бу күһүн буолар буолла. Дьукка бары ким өйдүүр өйдөөбөт сахалыы саҥарар, аҕалыы саҥаны саҥарар, туттар киһи барыта айылҕабытыгар сүгүрүйэн, айылҕабытын уруйдаан-айхаллаан, ааттаһан кэммит дьэ кэллэ. Ол курдук биэс харах харысхал бу орто дойдуга түстэҕинэ омулуктаах иэдээннэр намыраан, иллээх ааһалларын туһугар оннук били дьуулаан тахыбатын, улахан айдаан тахыбатын, аймалҕан тахыбатын диэн оҥоһуллар. Буолуохтаах буолуо, ханна эрэ барыахпыт суоҕа, ыксыахпыт суоҕа диэн холкутук ылыныахтаахпыт бары. Хайдах эмэ кэммит оннук, бириэмэтэ оннук, айылҕата, айылҕа бэйэтэ оҥороро оннук. Ол онно бары бэйэ-бэйэбитигэр бөрө курдук өстөспөккө, хаһытаһа түспэккэ, тыын былдьаспакка көмөлөһө, өйөнсө көрсүөхтээхпит дьукка бары. Дьукка-дьукка бары. Ханнык эрэ аһаастаах, кырдьаҕас, эдэр, ханнык эрэ улуускун, оройуоҥҥун диэн буолбакка, ханнык эрэ омуккун диэн буолбакка, хас биирдии киһи туһугар, хас биирдии ханнык да омук буоллун, киһи туһугар кыһаллан, мүһэллэн, долгуйан, бэйэ-бэйэни өйөнсөр кэм кэллэ диэн. Ол оннук киһи бу орто дойдуга бэйэ-бэйэтин өйөстүн, бэйэ-бэйэтин ытыктастын, бэйэ-бэйэҕэ таптал, махтал иҥэрин биллэрдин диэн түһэр ол харысхал. Ону дьэ бу тыһыынча сылга биирдэ буолар тэрээһиҥҥэ. Кыттыбатаххына туох буоларый диир буоллаххына, көрүөм ыла күһүн. Онтон бу тыһыынча сылга биирдэ буолар тэрээһиҥҥэ хаалбаккаҕын бэйэн санааҕын уураҥҥын, уот оттоҥҥун, күн оройугар 12-тэн биир чааска дылы бэйэн айылҕа тахаҥҥын кимниин баҕарар, хаһыа баҕарар, төһө баҕарар өлбөөн-үксээн этэн-тыынан тэҥҥэ бииргэ тэҥҥэ үчүгэй эттэххэ хором тохтоло суох ааҕан уоту аһатан бур-бур буруо таһааран алгыһы оҥордугут кыайыы-хотуу буолар. Олус күүстээх үлэ, олус күүстээх эрэл эйиэхэҕэ бар дьоммут Сахабыт сирин олохтоохторугар Юка барыгытыгар. Ону бу видеоны тарҕатын, дьон-сэргэ биллин-көрдүн, күн ахсын бу киэһэ үлэннэр, былааннааннар күн, күн оройугар ахсын күүс-көмө буолун диэн ыҥырабыт. Ил-эйэ, дьоллоох-соргулаах буолун, бары бииргэ бэйэ-бэйэбитин өйөнсө дьахайын, бачча судургу, судургута суох кэм тирээн иһэригэр бэлэм буолуоххайын диэн ыҥырабын. Өссө халлы.